Da ni yn pacio Pwllheli ffwr, sydd yn trist iawn I ni, ond hei, fe rhaid i'r daith cario ymlaen. Highlights Pwllheli oedd y Caffi Trwsio nathon ni helpu greu yma, sydd wedi symud ymlaen i'r tŵr, sydd yn briliant. So, da ni wedi cael lot o gweithdai digidol, creadigol, just o fuse mynd ymlaen. Nathon ni prosiect efo Clwb Pêl-droed Pwllheli blwyddyn diwetha, a creu trophys iddyn nhw. Oedd y plant yn cael dod I fewn ac yn cael dysgu amdan iechyd, dyluniau digidol, creu delweddau I fynd ar boteli dŵr a kit bags, o'n nhw'n cael gwneud personalisio kit bags nhw a pethau. Lot o business support bod yn mynd ymlaen yma, lot o gweithdai 3D printing a resin printing, wrth chi'n gweld o lefydd yn lot o kit yma. Dio ddim yn newydd o'n drwg I gyd, yndan, da ni gadael y gofod yma Mhwllheli, ond da ni gadael efo rhwydwaith gwych o pobl da ni'n cydweithio fo yma, a fydden ni'n parhau I wneud hynny. So da chi heb gweld y diwedd ohono ni yma Mhwllheli, ac mae gennym ni ambell I prosiect difi ar y gweith sy'n golygu illa fydden ni ar y lôn mwy na da chi wedi gweld hyd yma. Felly cadwch llygad allan, peidiwch fod yn ddiall, fydden ni sicr ddim, a welwn I chi gyd i'r fuan.